geniaalse fantaasiaga koreograaf. Ja see läheb. Julia Koneva, etta tantsima! Julia, Julia, Julia! Tantsufestival on tundub, et Julia ei ole kohale tulnud, aga äkki Julia tantsijatest on keegi siin. Meil on kindlasti palju, ma tean, et Julia on fänne igas linnas, igas stuudios. Nii et kes tunneb ennast Julia fännina, siis palun tulge siia. Ja piisak fännist ei piisa, ta võiks ikkagi viima Juliale ka. Okei, jätame siis selliselt. Aga teeme suur aplausi Juliale. Tuleb. Viib Julia, anna lubatus meile, Julia läheb see. Nii, lähme edasi. Lähme edasi, järgmine eripreemia. Trummipõrin on suur. Truppi ühtsuse ja sünkrooni eripreemia. See on Etta tantsukool ja tantsuks on Seeme. Ja Rete Norko. Ja sealt on vähe. Truppi ühtsuse ja sünkrooni eripreemia. Ja kummika sulle maiustamiseks. Järgmine eripreemia. Siitä tulee meie tiimiliige Tubli Toomas. Toon meile kolmanda eripreemia. Ma oleks peaaegu ära ütlenud. Issa. Ma lugesin seda esimest rida. Jah. Aga eripreemia kõlab selliselt. Kompositsiooni ja emotsionaalse esituse eripreemia. Ütleme koos, proovime. Nii. Rohkem veel Studio Dotte Liisa Laine. Ja tuleb veel eripreemiaid, tuleb veel eripreemiaid. Neljas eripreemia. Lausa neljas. Jazzi stiili valdamise eripreemia. Neid fänne oli saalis päris palju. Kui ma ütlesin selle tantsustuude nime, siis vähemalt 10 inimest aplodeeris ja kiljus. Vaatame, kuidas läheb nüüd. Karoliina tantsustuudio Gertrud Kuusma läbi meie! Ja nüüd astub lavale päevapärl. See ei ole päevapärl, see on maju. Aga meie ees on tõesti päevapärl. Meie teame, kes on päevapärl. Aga teie ei tea. Aga teab ka helimees üleval. Jah, ja võimalik, et teavad ka kohtulikud. No ilmselt tea. Publik, kas teie teate, kes päevapärl on? Äkki sa näitab korraks? Ma kiirelt näitab. Kes sa ei aru? Ma näitan veel. Nii, aga nägime selle lookese ja vaatame. Päevapärl kõlas nii. Püha Johannese kooli tantsukool Kärt Tõnisson. Haned kadunud. Nii et päevapärl saab otse finaali. Otse pileti Tartusse mai teisel nädala vahetusel. Haned ei olegi kadunud. Kõik.
19. aprilli, sest et just siis tulevad kõik teised tulemused ka. Nii! Yeah! Seguneda, et siis säilitada see stiilipuhtus ühes kategoorias on ikka ütleme nii, et väärt tegu. Ütleme, võrdleks isegi, et Mount Everesti otsa ronimisega. Nii et see on tõesti väga, väga eriline, eripreemia. Ja ma arvan, et vägagi eriline on saada kaks eripreemiat järjest. Nii et tantsuansambel Nepo Söödö ja Belleza. Ja aplaus! Toetame meie võitjaid! Äkki sa jääd juba lavale korraga, et vaatame kolmas ka. No nii! Aplaus! Ragnar on väga tubli meil siin uus liige, aga vahepeal ta ei mõista, kuidas on mõel jakata. Ei, väga tubli on Ragnar loomulikult. Nii, meil on vist viimane eripreemia. Noogutage. Jah,
meil on tõesti viimane eripreema ja järgmine on see kõige magusam. Aga see on siis täpse tantsutehnika eripreemia. Ja selle saab tantsustuudio Grazia! Nende tantsuliini on Kondasa, Kondase tulekaju ja nende juhendaja Jelena. No nii, publik, kallis publik, seal see tuleb. Anna siis, las Maris kuulutab. Anna selle kommikotti, aga siit see tuleb. See kõige magusam osa. Ehk siis tants, kes pääseb otse finaali. Ei pea ootama 12. aprillini, vaid saab juba täna teada, et koht on kindlustatud finaalis. Täpselt nii ja ma loodan, et info on jõudnud ka ülesse DJ-pulti, kuigi see on nii kõrgel, aga tulevad seal mingid pöidlad. Nii et otse finaali läheb see kava. Dream Studio, Hips Hops! Ja nende juhendaja Anto Pääsik! Eripreemia kannab sellist nime, lavastus eripreemia. Kes tunneb, et tema väärib seda? Mina! Ma arvan, et Riia 11 väärib seda, kuid meie, toredate kohtunike, arvamusel väärib seda selline tore tants nagu Elu kui kaardimäng, tantsuteater Polli! Suurpaus! Kotikese koos järgmise eripreemiaga. No nii, sealt ta tuleb. Siit see tuleb. Kuldne karikas! Tantsufestival. Eristuva tantsukeel eripreemia. Tallinn 10. märts 2019. Tegelikult on mõned read veel siia kirjutatud. See on Karoliina tantsustuudio Reveriin! Ja sealt see tuleb järgmine eripreemia Anani Dubli ja Teimille. Kolmanda eripreemia. Visuaalse efekti ja stilistika eripreemia. Studio Tote, Triimud ja Täppi, juhendaja Kattili Koit! Stop me now!
Ja seal nurgas on ka Katili Koit, kes ei tohnud laua peale tulla, aga teie suur aplausi juhendale samuti, kes on vaeva näinud, et need tantsud lihvida ja see eripreemia välja teenida. Aga nüüd viimane. Kõige magusam auhind. Päeva pärle. Mitte need kommid. Kõige magusam nagu väljenduslikus on ja mõttes, et... Nagu on ka meil päeva pärle üks, on meil ka nüüd mikrofon üks. Aga kõigepealt hakkab muusika. Me harjutasime läbi, alustame trummipõrinaga. Päeva pärl kõlas nii! Kas meil on midagi veel anda? Ainult rõõmusõlu meid on meil teile anda. 31 märts oleme Pärnus. Täpselt nii. Kuna me Võrus oleme? 6. aprill oleme Võrus. Joo, meil on Võru fännid seal. Ja Võrus oleme finaal! Ja millal? 10-12 mai oleme Tartus finaal. Seda kõik ootavad aasta tipsündmus. 12. aprill tulevad tulemused, meie kolmekesi täname teid vahva show eest ja ägeda vastuvõtu eest ja tantsimiseni nukukesega. Ärge peatuge! Aitäh ja ilusat ja turvalist koduteid! Kulla kannikas! Tantsu festival!